Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak inan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe tanyoe ayah kah. Tanyoe pih aden talu, ayah kah. Nek kah. Nek nyang kah. Teungoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit. Kon salam, ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watée nyan aneuk gantoe bajée. Dari lam kama aneuk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atawa aneuk teungoh deungoe watée nyan tanyoe teungoh mupake ngon ma. Deungon berlinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuk oh dipeutoe bak mak, sabab aneuk ucée ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuk tanyoe, kheun lé aneuk tanyoe, "Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karab that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagée rupa ureuëng lom." Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba, mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan abang lôn sadar kita ketika itu. Maka bak watée nyoe bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di batin kita. Tapi kalau talawan, ka jeuet mak, sayang tanyoe keu ayah, mak, mak kalon keu dimumita keu tanyoe mak. Ka jeuet mak. Ikah apa ka teupeue? Dari ubit kong kah cit ka jra lé peulaku dak ayah kah ka teupeue kah? Ilôn nyan cit han lôn keu ayah kah han dek teudrop. Idi geulanteue nyan. Kadang-kadang nyoe na iteubiet haba, nyoe lakée meu'ah bang, kakak ibu, nyoe agak kuto bi ulôn marit nyoe lakée meu'ah ho. Nyoe biasa haba, nyoe bék diteubiet lé lam babah tanyoe. Biasa that diteubiet di akhir daripada pernikahan tanyoe, bak ujong-ujong jih peutakheun. Ilôn seubeutôi cit han lôn keu ayah aneuk lôn, ha, cit han lôn. Dipaksa lôn, ronyan cit han. Lé paki han di aneuk lahé laju-laju. Han paki nya. Kon meujahanam dak buet na. Kon meunyoe han, jih ka lapan droe na. Paki han. Singoh bék lé peuteubiet lagée nyan narit amat lé tanyoe. Munafik.